Let's speak English. Part 1. My family. Lesson 1. Lesson 1. Дарси як. Урок 1. About myself. About myself. درباره خود. آسیبه. Hello. Hello. سلام. Привет. هستم. میباشم. Есть. Являюсь. I. Man. Я. My. از آن من. мой. Мое. Name. Ном. Имя. Is. Аст. میباشد. Есть. является. Hello. سلام. Привет. I am Ahmad. من احمد هستم. من احمد. یا احمد. My name is Ahmad. My name is Ahmad. نام من احمد است. نام من احمد. Мое имя Ахмад. Меня зовут Ахмад. Numbers. رقم ها. цифры. 1. як. 1. 2. два. 3. се. 3. 4. чор. 4. 5. панч. 5. 6. шаш. 6. Two years old. 2 years old. 2 года. 4 years old. 4 years old. 4 года. 5 years old. 5 years old. 5 лет. 6 years old. 6 years old. 6 лет. I am 5 years old. I am 5 years old. من 5 ساله هستم. мне 5 лет. I am 4 years old.
I am 4 years old. من 4 ساله هستم. мне 4 года. I am 6 years old. I am 6 years old. من 6 ساله هستم. мне 6 лет. A boy. A boy. بچه. мальчик. A girl. A girl. دختر. девочка. good. good. ناز. хороший. A good girl. A good girl. دختری ناز. хорошая девочка. A good boy. A good boy. بچه ناز. хороший мальчик. bad. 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 плохой. A bad boy. A bad boy. بچه bad. плохой мальчик. not. not. не. нет. not. not. Нечтам. Не являюсь. I am a good boy. I am a good boy. من بچه خوب هستم. یا хороший мальчик. I am not a bad boy. I'm not a bad boy. من بچه بد نیستم. یا неплохой мальчик. I am not a bad girl. I am not a bad girl. من دختری بد نیستم. یا неплохая девочка. I am a good girl. I am a good girl. من دختری خوب هستم. یا хорошая девочка. English. English. англиси. забони англиси. английский язык. To like. To like. دوست داشتن. любить. нравится. To want. To want. خواستن. хотеть. To speak. To speak. гап زدن. говорить. разговаривать. well. well. خوب. хорошо. I like English. I like English. من انگلیسی رو دوست می‌دارم. мне нравится английский. I want to speak English. I want to speak English. من با انگلیسی گپ زدن می‌خواهم. Я хочу говорить по-английски. I want to speak English well. I want to speak English well. من با انگلیسی ناز گپ زدن می‌خواهم. Я хочу говорить по-английски